Foghlaim Gaeilge, Learn Irish. Eoin 3, 16, John 3, 16. Ghráigh Dia an saol, God loved the world, chomh mór sin, so much. Go dtug sé, that he gave, a aon mhac, his only son. Ionas nach gcaillfí éinne, so that no one would be lost, dá gcreideann ann, who believes in him. Ach go mbeadh, but that there would be, an bheatha shíoraí acu uile, eternal life at them all. The original version and the modern version have the same pronunciation more or less, so I shall read the original version. Do ghráigh Dia an saol chomh mór sin go dtug sé a aon mhac ionas nach gcaillfí éinne dá gcreideann ann ach go mbeadh an bheatha shíoraí acu uile. Beannacht Dé ort, bless you. Foghlaim Gaeilge le Gael-R, learn Irish with Gael-R.